Donc, oui, c'est le bordel, c'est pas grave. Aujourd'hui, je fais une nouvelle vidéo. Donc, cette vidéo, ça sera pour vous présenter mon petit animal chouchou. Oui, alors je vais m'arranger des frères rochers, c'est pas grave. Donc, on va voir mon petit bébé. Donc, c'est parti. Bon, elle était présente dans certaines de mes vidéos, dans Au Dodo et dans. Enfin, là, on est dans la chambre de l'enfant, enfin, les couilles. Et elle squatte tout le temps. Attends, on est là. Pour la petite chouchou. Bah oui, on vient te voir. Et tu vois, elle squatte tout le temps cette chambre, je sais pas pourquoi. Mais oui, on vient te voir, mon bébé. Mon chouchou d'amour, elle est trop belle. Elle ronronne. Écoutez, attends. Ah, si vous avez. Les caresses, mais tout ce qu'elle fait, elle a un caractère assez méchant, mais enfin, méchant si vous la connaissez pas, mais après elle est trop calme, elle s'habitue à l'obéir. Oui, son chat et à l'obéir, c'est normal. Par exemple, quand elle vient de faire mes caresses, donc quand elle vient chez moi, je voulais elle fait que miauler parce qu'elle a faim, je lui dis enfin, un chat. Du coup, elle a des petits moments de folie, mais pas souvent. Hein. Par exemple, l'autre jour, elle poursuivait une branche alors qu'elle ne bougeait pas du tout. C'est amusant, hein, madame? Elle est trop belle. Et je vais vous montrer des trucs assez rigolos que je fais avec elle. Donc, attendez, je regarde si bien calme. C'est bon. Ah, viens. Oui, je suis désolée, je vais te lever de ton bébé. Allez, debout, mon bébé. Debout, mon petit bébé. Voici la star en question. C'est une petite star, je sais pas. Oh chut, ta gueule. Je sais pas si vous m'entendez très bien. Attendez, je vais rapprocher le micro. Voilà. Voici le petit bébé en question, la petite chachate. Elle est trop belle, donc c'est une fille. Elle s'appelle Mimi. Elle a 2 ans. Enfin, 2 ans, je crois qu'elle a un peu plus, mais quand même, elle est grande. Donc voilà. Ça s'en va et ça revient. Il est de petits liens. Bon, je la martyrise un peu sur le coup, mais sinon je la traite très bien. Attendez. Parle-leur. Allez, parle-leur. Elle a fait un petit... C'est mon bébé à moi. Allez, va te coucher. Je te laisse tranquille. Vas-y, allez, va te coucher. On te laisse tranquille. Allez, ciao. Cette fois, la nuit. Bon, si on me laisse tranquille, je vais rester. Hein. Ben. Eh ben oui, mais il reste. Donc voilà, elle a un très grand âge. C'est-à-dire à 12 ans et demi, mais c'est pas grave. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas de vous abonner, lâcher un like. Ouais, alors si vous voulez, ça fait très longtemps que je n'ai pas fait de vidéo. C'est normal. Parce que je cherchais à résoudre le problème de mon téléphone. C'est-à-dire qu'il est en panne de son. C'est-à-dire le micro ne marche pas. Enfin, il n'est pas en panne de son, il est en panne de micro. C'est-à-dire le son si je veux aller regarder des vidéos. Vous avez compris. Les vidéos ça marche, mais par contre si, enfin ça c'est le son, mais par contre si je veux parler dans le micro, ça marche pas. Génial. Donc voilà, et du coup bah en fait il faut que je mette les écouteurs. Je sais pas si vous m'entendez très bien tout à l'heure. Faut que je mette les écouteurs parce que les écouteurs ont un micro et le micro des écouteurs marche. Super. Du coup bah vous étonnez pas pour ces écouteurs assez sales. C'est pas grave.
C'est parce que l'autre jour, si vous voulez, j'ai fait l'aventure et j'en avais un peu sur les doigts. Et ma copine, qui a jamais fait de vidéo avec moi, m'a appelé. Et je ne pouvais pas lui raccrocher au nez. Du coup, j'ai répondu et je lui ai dit 2 secondes. Et j'avais les écouteurs. Bon, bref. Trêve de blabla. J'avais commencé à dire au revoir, sauf que je me suis emballée, c'est pas grave. Trêve de blabla et je vous dis à la prochaine. C'était Clara. Bisous.